Las noches brumosas y húmedas del barro del riachuelo aparecía ella. Una monedita por una historia por una monedita. Y así llegaba hasta la boca oscura del túnel. Ahí se paraba, fresquita la noche, pero viene concurrida. Una monedita por una historia por una monedita, porque eso era lo que ella hacía. Contaba historias para ganarse dignamente la vida. De repente, del túnel oscuro surgía tum, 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 tum. El corazón de la gente empezaba a latir. Y surgía entre los adoquines los violines, y el piano, y el bandoneón. Siempre el bandoneón. Cuando la orquesta estaba tocando, surgía de la pared del muro del túnel el varón, dispuesto a estar esa noche. Y del haz de la luna se corporizaba ella. Se miraban, se deseaban, se atraían. Y ella se acercaba a él, la tomaba por la cintura y ella le pasaba la mano por la nuca y le acariciaba hasta apoyar su mano en su hombro. Las manos se entrelazaban, esperaban el compás justo y la pierna del hombre que avanzaba, la de ella que retrocedía. Ochos, firuletes, y así le iban sacando lustre a los adoquines. Todo empezaba a vibrar. A lo lejos se escuchaba el silbato del tren. ¡Qué tren, qué tren! ¡Qué tren, qué tren! ¡Qué tren, qué tren! Todo vibraba. Las parejas empezaban a surgir y a bailar en ronda en contra del tiempo. ¡Qué tren, qué tren! ¡Qué tren, qué tren! El silbato cada vez se escuchaba más cerca, más cerca, más cerca. El haz de luz del farol proyectaba las sombras, pero a ellos no les importaba. Seguían bailando como si nada existiese debajo de ese túnel. En una ollita, en un calentador, se cocinaba un pucherito de gallina. Todo el túnel aparecía con ese vaho, esa bruma, esa humedad, sus corazones, tum, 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 el bandoneón, las parejas que bailaban en contra del tiempo, y ellos que se fusionaban en uno solo, se abrazaban, se sentían su piel tersa, suave, su respiración agitada. Todas las noches aparecía un hombre, un rengo. Él sabía que nunca iba a poder bailar. ¿Qué mujer se le iba a atrever a bailar con un rengo? Pero a él no le importaba. Él llegaba todas las noches puntual. Se acomodaba en una mesa debajo del túnel, se sentaba y miraba todas las parejas, cómo bailaban. Elegía a la más linda, a la mejor, a la que mejor bailaba, y ahí detenía su mirada y sentía que era su propia pareja. Pero esa noche el rengo no tenía ganas de estar así. Se rebeló y subió hasta las vías y empezó a caminar por las vías, y sentía que era por primera vez que sus piernas se le emparejaban.
sintió una alegría que no podía creerlo. Se acercó a la baranda para ver a las parejas, para decirles, justo cuando se le posó una luciérnaga en el hombro, y apareció ella. Ella que lo miró con ojos suaves, ojos dulces, y lo tomó. Él se entregó, por primera vez se entregó a bailar, y allí bailaba en las vías del tren. Bailaba y se sentía flotar en el aire. ¡Qué tren, qué tren! ¡Qué tren, qué tren! ¡Qué tren, qué tren! El silbato del tren sonaba. La luz proyectaba sus sombras cada vez más largas. ¡Qué tren, qué tren! ¡Qué tren, qué tren! ¡Qué tren, qué tren! Ellos no les importaba. Él seguía bailando. Él seguía bailando. Y así sintió que volando su sombra y ellos se iban por encima de la copa de los árboles. El tren pasó, todo vibró. En el puente todos siguieron bailando. Ellos sentían el aroma del pucherito de gallina y sentían más deseos el uno del otro. ¿Qué tren, qué tren? ¿Qué tren, qué tren? Pasaba el tren puntualmente. Por la enredadera que separaba la alambrada entre el tren y la calle, apareció la Delito, desgarbada, muerta de hambre. Miraba a cada uno de los hombres que estaba ahí, hasta que uno le hacía guiño y tomaba un plato y se servía un poco del pucherito. Se iba afuera del túnel, porque no quería molestar a nadie. Y comía ese pucherito de gallina mirando para todos lados, con una desesperación y una ansia para que nadie se lo quitara. ¿Quién se lo iba a quitar? Después dejaba el plato. Se le acercaba al hombre que le había hecho la seña. Lo tomaba de la mano y se lo llevaba. Se lo llevaba ahí, afuerita nomás del túnel. Le empezaba a desabrochar la camisa y a sacársela. Iba bailando alrededor del hombre. El hombre se sentía como mágico, se sentía poseído. La Tedito le seguía bailando alrededor y con sus uñas le acariciaba los hombros, la espalda, el pecho. El hombre se iba entregando. Ella le sacaba los pantalones, la ropa interior, y lo recostaba sobre el césped. Ella seguía bailándole. Se sacaba los breteles y su ropa caía. Ella seguía bailándole alrededor. El hombre cada vez más excitado, con los ojos cerrados. Ella lo besaba, lo acariciaba con esas uñas largas. Así el hombre, en su éxtasis total, se quedaba dormido. Ella agarraba la camisa, lo tapaba. El hombre dormía en su gloria, pero nunca se enteraba de que ella se iba tan virgen como había entrado. La música seguía, la pareja seguía bailando, las luces del amanecer empezaban a clarear. Pero esa es otra historia.